Sedih melahirkan dengki. Setiap orang pasti pernah bersedih. Jangan menggerutu jika kita sedang bersedih karena kegagalan meraih sesuatu yang diinginkan. Jika kesedihan berlarut dalam jiwa kita, artinya kita memilih kesedihan itu yang dapat melahirkan kedengkian. Grief gives birth to envy. Everyone must have been sad. Don't grumble if we are sad, because we failed to achieve something we wanted. If sadness persists in our souls, it means that we choose sadness, which can give birth to hatred. Kanashimi ga senbouを生む。私たちが望んでいたことが達成できなかったからといって、誰もが悲しんでいるはずです。もし私たちの魂の中に悲しみが残るなら、それは私たちが憎しみを生み出す可能性のある悲しみを選んでいることを意味します。슬픔은 시기심을 낳는다. 다들 슬퍼했을 텐데 원하던 일을 이루지 못해서 슬프더라도 불평하지 마세요. 슬픔이 우리 영혼에 지속된다면 이는 우리가 증오를 낳을 수 있는 슬픔을 선택한다는 의미입니다. 悲伤产生嫉妒。每个人都一定有过悲伤。如果我们悲伤，不要抱怨，因为我们没有实现我们想要的东西。如果悲伤持续存在于我们的灵魂中，就意味着我们选择了悲伤。 而悲伤会产生仇恨。Verdriet baart afgunst. Iedereen moet verdrietig zijn geweest. Mopper niet als we verdrietig zijn, omdat we er niet in zijn geslaagd iets te bereiken wat we wilden. Als verdriet in onze ziel blijft bestaan, betekent dit dat we kiezen voor verdriet dat haat kan voortbrengen. Le chagrin donne naissance à l'envie. Tout le monde a dû être triste. Ne vous plaignez pas si nous sommes tristes, parce que nous n'avons pas réussi à réaliser quelque chose que nous voulions. Si la tristesse persiste dans nos âmes, c'est que nous choisissons la tristesse qui peut donner naissance à la haine.